Souvenirs. Souvenirs po, baka gusto nyo po. Free lang po, opo. Free po. Baka gusto nyo lang po, libre naman po. Pili ka lang. Opo. Opo. Libre lang po. Free souvenirs lang po. Souvenirs po. Libre Yes, lang po. it's free. Ate, baka gusto nyo lang. Libre lang po. Yes po. Anything you want, it's free for you guys. Opo, ate. O, pili ka, ate. Libre lang po. It's free. Meron na po. Opo, libre lang, kuya. Opo kayo. Ito, kuya. Ay, ay. Ate, bigyan na, ate, ito. Ay. Ate, pili na kayo dito, ate. Ay. Opo. Ate, oh, ayan na. Pili ka na doon sa ano.